fib thaj lawm es txiv neej ua koj nws muaj qhov duj na, muaj qhov nqus na, muaj qhov nqus txiv neej rab noov no ces ua rau txiv neej ua zoo zoo nyob thiab ua rau txiv neej cov kua tawm sai sai na. Ho thaum koj txoj hnyuv me nyuam nws loj loj tuaj lawm no ces nws tsis muaj dab tsi daig txiv neej rab noov no na, xoob xoob lawm xwb na. Tsis hnov dab tsi zoo nyob na ces txiv neej ua koj ntev ntev na yom, ces ua rau koj yuav mob thiab koj lub cev qhuav tuaj thiab no na, ok. Ces haus pob coffee na, pob coffee no kuv nyiam tshaj plaws na. Yog cov nyiam sib sib ua li peb cov no xwb os. Hais rau cov niam tsev zoo li peb cov no nyiam sib ua na, leej twg tsis nyiam sib ua tsis ua li cas na, vim tias peb muaj nyiaj peb nij kev sib hlub thiab na, tsis yog muaj nyiaj es qha qhuav nej tsis tau na, ok. Peb cov no na nyob phwj sib ua xwb na, ib hnub no yog ib teg ob teg peb thiaj nyob tau na. Yog tsis nyob ib teg ob teg peb nyob tsis tau na, peb cov no na, peb cov no kub kub os, ceev ceev na. Yog cov neeg nplaum na, tsis yog cov neeg txuas txuas no, ok, peb cov no yog cov neeg nplaum nplaum na. Peb nyiam sib ua na, yog peb tus txiv tsis ua ces peb chim rau ntag lauj, ok. Leej twg xav ua lag ua luam kav tsij maj nroos na, ua yam kuv hais nej uas tsis cam pes yuav tos lub sij hawm kom dhau mus lawm na. Koj ua luam hnub no, koj muaj nyiaj hnub no txhua txhua yam ces koj yuav tsum xub leej toob ua ntej ces koj thiaj li muaj ua ntej os. Txhua txhua yam nej muab xam kej kiag tias cov tib neeg uas nkag company lossis nkag npaum li xav tso nyiaj na, tso nyiaj npaum li xav no nej nyob Nplog teb mas muaj ntau ntau lub npaum li xav lawv yeej tso na. Tso nyiaj tab sis mas koj yuav tsum, koj pom li tias xus mus hais tias hnub no na, lub company no nyuam qhuav tuaj kiag koj pib nkag hnub no, koj nkag kiag hnub no txog txij lub company yuav tuag ces koj twb tau koj rov nyiaj rov tas os, koj tau koj rov nyiaj rov qab tag os. Ho koj tus phooj ywg mas nws pheej nyob tos koj hais tias, o, kuv yuav tos seb koj puas tau nyiaj tiag tiag tso kuv mam li ua no na. Ces txog txij thaum nws pom koj tau ib pob nyiaj lawm na ces nws mam muab nws cov nyiaj suaj kaum tag nrho mus tso rau lub company ho ces thaum ntawd koj lub company twb tuag lawm na, ces nws yuav poob nyiaj na, ok. Peb ua lag ua luam no ces ib yam nkaus no, peb ua lag ua luam no ces tib yam nkaus. Koj xub ua xus mus hais tias yam khoom kuv cam naim tawm no na, koj pom dheev koj yuav coj mus cam naim ua ntej ces txog txij neeg siv txaus lawm na, ces koj twb tau nyiaj txaus lawm na. Ho koj pheej tias, o, kuv tos seb koj ua puas tau, kuv tos seb koj ua puas tau, kuv niaj hnub tau lawm, kuv niaj hnub suav nyiaj lawm. Koj pheej tos lub sij hawm dhau mus zuj zus xwb, dhau lub sij hawm mus zuj zus, koj ib hnub koj tau dab tsi? Koj vub ub vub no xwb nws tsis tau nyiaj na. Koj loos thwm hnub no koj tau nyiaj hnub no, yam kuv pheej hais kuv cov phooj ywg, loos thwm los tsis ntshai tuag li na. Koj loos thwm hnub no, koj kam nplai hnub no, koj tseem tau haus tshuaj hnub no, koj tseem zoo nkauj hnub no, xub koj phaj kheem lees roj ntsha zoo nkauj, nqaij caav nqaij puv nqaij nruj tuaj, dawb mos zoo nkauj tuaj, ntsej muag tsis laus tsis txoom tsis ntsws tsis hiav tsis muaj quav hnav ne. Tus tib neeg nws siv collagen. Kuv tus txiv tsis paub os, sister, paub me me os, ib yam wb ob niam tub pheej hais lus Hmoob ces kuv tus txiv paub me me thiab os na. Kuv tus txiv paub lus Hmoob thiab kuv tus txiv ho nyeem tau ntawv Hmoob thiab, yam kuv tus txiv ces nws paub lus Meskas, paub ntawv Meskas na yom, ces nws hais, nws nyeem ntawv Hmoob tau lo puav thiab na yom, ok. Peb cov viv ncaus txawm cov muaj cuab muaj yim cov tsis muaj cuab muaj yim los kav tsij ua lag ua luam, leej twg txawj ua li cas kav tsij ua na, leej twg txawj muag dab tsi kav tsij muag. Ho peb cov niam tsev nyob hauv lub ntiaj teb no los leej twg txawj siv dab tsi pab rau koj tus kheej kav tsij siv, peb yug los ib tiam, peb tsis yog yug los ob tiam na, ok. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb yug los ib tiam xwb, peb tsis muaj ob tiam yuav pib dua lawm na. Peb niaj hnub khwv nyiaj no phwj dab tsi? Niaj hnub khwv nyiaj phwj noj tshuaj kom zoo nkauj, phwj kom muaj kev sib hlub. Muaj nyiaj tsheej pob lawm tab sis tsis muaj kev sib hlub, koj niaj hmo mus pw paum qhuav qhawv xwb koj puas ok mas? Tsis ok li na, koj yuav tsum tau nrwb txiv neej xwb xwb li na, ok. Ho txiv neej los ib yam nkaus, thaum koj muaj ib pob nyiaj lawm nws tsis lam yuav ruam ruam puag nws pob nyiaj pw li na, nws yeej tsum mus nrwb lub paum nkaus nkaus xwb na. Txhua tsav txhua yam nyiaj mus phob nrog rau txoj kev sib hlub. Txawm koj txoj kev sib hlub txawm yuav loj npaum li cas kuv txawm yuav nyiam koj, kuv nyiam koj tshaj thiab kuv hlub koj tshaj os. Tsis muaj nyiaj na, noj mov ntse dej xwb na, tsis muaj ib tug hluas nkauj twg yuav nrog koj nyob li na, ho tsis muaj ib tug hluas nraug twg yuav los, txawm koj yuav zoo nkauj npaum nas ej Suav los lawv yeej tsis nrog koj nyob li na, ok. Nyiaj nrog rau kev sib hlub na. Kuv xav xav paub lus Meskas, xav paub ces kawm xwb na tus hlub, kuv twb tsis paub lus Meskas thiab, kuv ces ib kuag lus Hmoob kuag lus Meskas kuag lus paj. Nyiam kav tsij haus na tus sister uas paj, kuv nyiam tus coffee no tiag tiag tus no na. Leej twg nyob teb chaws Meskas nej order tuaj tus coffee no ntawm nws na, nws muaj kuv tus coffee no cam naim tawm rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na. Kuv yeej paub lawm tias peb cov niam tsev na, nej muaj nyiaj lawm tab sis tsis muaj kev hlub na, vim yog tsis muaj kev hlub. Nej tus hlub yeej muaj kev hlub rau nej tab sis nej na, nej tsis muaj nej kev hlub xwb na, vim hais tias peb yug me nyuam ne, peb poj niam no, peb yug yug me nyuam peb xiam roj xiam ntshav, peb lub hormone no nws pauv mus lwj lwj na, ua rau koj txoj hnyuv me nyuam na nws tsis zoo li qub lawm na, ces ua rau koj tsis muaj a loos nrog koj tus txiv pw, koj tsis xav muaj kev hlub, koj tus hlub los tshawb koj, koj tseem npau taws rau nws thiab na. Ces li ntawd lawm, thiab koj qhov khoom nws tsis muaj kua li na. No lawm, qhov no lawm yuav pab rau peb poj niam. Txiv neej haus tau na, txiv neej los yeej haus tau, tab sis txiv neej no mas nws haus tab sis tsis ua rau kom nws muaj a loos nrog poj niam pw os, vim hais tias nws tsis muaj lub tsev me nyuam na. Txiv neej na, pob no dua xab phob tshuaj ntsuab xwb na, lawv pab xoom los ntawm tshuaj ntsuab xwb na, ok. Txiv neej no pab tau, yog txiv neej haus tau ces pab txiv neej cov roj ntsha kom khiav zoo, เลือดไหลดีนะคะ เลือดไหลดี เพราะว่าอะไร yus roj ntsha khiav mus khiav los zoo na, roj ntsha khiav zoo kom cov roj ntsha nyob rau naj npawb zoo nkauj, xws mus tias cov roj ntsha dub dub li ntawd na yom, los nyob rau naj npawb zoo nkauj, ho cov naj npawb ntshav ntshiab na yom, kom nws nyob rau naj npawb zoo nkauj, thiab nws koj mus ntxuav pab tau txiv neej lub plab koj phob na, vim hais tias peb xuam coob ib txhia no mas tib neeg nws qhov ncauj tsw phem, tsis yog tsw los ntawm tej kaus hniav qhov ncauj na, tsw phem los rau nws lub plab koj phob los na, ok. Lub plab koj phob zom zaub zom mov na, nws cia li tsw puag hauv plab tuaj, tsw pa quav, tsw lwj, tsw nyoos, tsw ntxiag, tsw pa dab tsi tsis paub li na yom. Ib yam kuv tus hlub hais ib pa lus rau kuv xwb, xav ntov xwb na. Tab sis yog ib yam kuv pheej noj noj tshuaj kuv yuav yuav nws haus coffee no thiab ua rau kuj tsis tshua tsw ntxhiab na yom. Txiv neej no mas nws tsis tshwm khaub ncaws li peb ne, lub cev tsis ntas ne, roj ntsha tsis pauv li ne, ok. Mas nws tawm hws, cov hws yuav nplaum tshaj peb li thiab cov hws yuav tsw ntxhiab tshaj peb li na. Ces lawv lub qhov ncauj yeej kawg tsw ntxhiab 100% li os. Muab pob no rau txiv neej haus los tau na, pob coffee no. Tab sis poj niam dua xab phob pab tau poj niam lub tsev me nyuam, lub txoj hnyuv me nyuam, peb yug yug me nyuam, peb yug ces tus txoj hnyuv me nyuam rhab loj loj na. Ces nej xam kej kiag nej lub plab tias nej yug me nyuam plab twb txaij txaij na, txoj hnyuv me nyuam yuav cas tsis txaij na, kawg txaij 100% li na. Nws yeej rov qab zoo li qub los mas, nws yeej rov qab nqaws li qub, tab sis thaum txiv neej ua koj lawm nws tsis muaj qhov fit lawm na, tsis muaj qhov yuav tias nqus tau txiv neej rab noov lawm na, nej puas paub? Cas kuv khuv xim, kuv muab kuv lub paum yas ua twg lawm na, kuv nrhiav tsis pom kuv lub paum yas li na. Kuv yuav muab kuv lub paum yas rau nej xam kej, kuv yuav qhia vib thi ntawd rau nej, tab sis mas ntshe kuv tus hlub coj mus nyiag zais cia los yog ua li cas na yom. Nws tsis pub kuv pom los ua cas na, kuv muab lub paum yas los qhia nej na, tab sis ob hnub no kuv tseem pom, tab sis hais tias ua twg ntshe tsis pom li na. Kuv yuav muab lub paum yas qhia nej hais tias thaum nws, koj lub xoom khoj fit tag lawm es txiv neej ua koj nws muaj qhov duj na, muaj qhov nqus na, muaj qhov nqus txiv neej rab noov no ces ua rau txiv neej ua zoo zoo nyob thiab ua rau txiv neej cov kua tawm sai sai na. Ho thaum koj txoj hnyuv me nyuam nws loj loj tuaj lawm no ces nws tsis muaj dab tsi daig txiv neej rab noov no na, xoob xoob lawm xwb na. Tsis hnov dab tsi zoo nyob na ces txiv neej ua koj ntev ntev na yom, ces ua rau koj yuav mob thiab koj lub cev qhuav tuaj thiab no na, ok. Ces haus pob coffee no, pob coffee no kuv nyiam tshaj plaws na. Yog cov nyiam sib sib ua li peb cov no xwb os. Hais rau cov niam tsev zoo li peb cov no nyiam sib ua na, leej twg tsis nyiam sib ua tsis ua li cas na, vim tias peb muaj nyiaj peb nij kev sib hlub thiab no, tsis yog muaj nyiaj es qha qhuav nej tsis tau na, ok. Peb cov no na nyob phwj sib ua xwb na, ib hnub no yog ib teg ob teg peb thiaj nyob tau na. Yog tsis nyob ib teg ob teg peb nyob tsis tau na, peb cov no na, peb cov no kub kub os, ceev ceev na. Yog cov neeg nplaum na, tsis yog cov neeg txuas txuas na, ok. Peb cov no yog cov neeg nplaum nplaum na. Peb nyiam sib ua na, yog peb tus txiv tsis ua ces peb chim rau ntag lauj, ok. Ces peb chim rau ntag lauj, ok. Leej twg nyiam sib ua kav tsij yuav pob nroo haus na, ok. Dua xab phob poj niam na, kho tau poj niam na. Ho pob Happy One ntawm no rau cov txiv neej na, rau cov txiv neej poj niam noj tau tag nrho pob Happy One ntawm no. Kuv muaj ob peb yam tshuaj, kuv mas muag tshuaj xwb na, ok. Kuv hais tseeb tseeb tias kuv nyiam muag tshuaj vim yog dab tsi kuv, yus ntshai ntshai mob nkeeg na, ib yus muaj qhov khua lawm yus tsis yog tias muaj yus ib leeg li thaum yus tseem ua hluas nkauj xwb nyob na, ok. Yus ua hluas nkauj xwb no nyob koj tsis cas pes kiam tshuaj los tau, yog koj noj dog noj dig koj haus cawv haus npias lom zem vab vab rau koj ces koj muaj khuam xum koj tsis coj muaj mob muaj nkeeg. Tab sis thaum koj muaj cuab muaj yig lawm koj yuav los nta koj lub cuab lub yig, koj xav hais tias koj ua ib hnub hauj lwm no los koj los pw koj tseem yuav xav hais ua tag kis kuv yuav mus ua dab tsi thiaj tau nyiaj, kuv yuav ua li cas thiaj li pab tau kuv tus txiv, kuv ua li cas kuv thiaj muaj nyiaj rau kuv tus me nyuam mus kawm ntawv. Nws muaj ntau ntau yam pha lam hauv koj lub neej na. Thaum peb ua hluas nkauj nyob peb tsis tshua muaj mob tab sis peb yuav kiag txiv lawm peb muaj mob vim yog li cas? Peb muaj ntau ntau yam kev xav. Ib, koj yuav xav mus khwv noj khwv haus li cas, ob tuaj lub vaj lub tsev koj yuav tu, peb tuaj koj yuav nrhiav khaub ncaws li cas rau koj tus txiv hnav, plaub tuaj koj yuav nrhiav khaub ncaws li cas rau koj tus me tub hnav yuav pais kawm ntawv na, txhua txhua yam. nws yog nyiaj txiag. Txhua txhua yam yog koj yog tus niam tsev koj yuav tau nta tag nrho, koj tau ev tej no tag nrho. Ces ua rau koj xav na, koj xav ntau ntau yam tias hnub no ua li no lawm tag kis yuav li cas thiaj tau nyiaj ntxiv, koj xav ntau ntau yam ua rau koj yuav muaj mob muaj nkeeg yooj yim. Thiab thaum koj tsis mob los niam pog txiv yawg mob ne, me tub me nyuam mob ne, koj tus txiv mob ne, nws muaj ntau ntau yam li no. Kev mob kev nkeeg no yuav poob los rau koj hnub twg koj yeej tsis paub li ne. Qhov no peb txhob lam mus pas maj nws yom, peb txhob mus pas maj, peb txhob tias kuv sim neej no kuv yeej tsis mob, koj qhov no hais tsis tau li na. Ua tib neeg nyob hnub no koj a tsam nyob luag ntxhi, tag kis koj mob plab mob taub hau nthawv nthav koj cia li pw sawv tsis tau los kuj muaj. Qhov no peb txhob los pas maj na yom. Tshuaj peb muaj tshuaj rau lub vaj lub tsev yog qhov zoo tshaj plaws. Tshuaj no yog tsis zoo, neeg teb chaws no lawv tsis tsim los kho mob kho nkeeg yeej yog zoo tshaj plaws. Koj muaj tshuaj nyob rau hauv vaj hauv tsev, thaum ib tug mob nthawv nthav na koj tsis cas pes mus loos npas, koj muab tshuaj kiag noj rau xwb los nws twb pab tau ib tug tib neeg lub cev ntaug tuaj, twb pab tau lawv, lawv tseem ua koj tsaug, koj tseem tau koob hmoov qees na. Pob Happy One ntawm no hais txog nqaij lwj na, nqaij lwj mob ntshav siab ntshav qab zib mob ko taw vwm. Pob Happy One no yog hais txog nqaij lwj zoo tshaj plaws cov niam tsev uas mob lub nplos qhov quav na, xiav lub nplos qhov quav ntxeev no los mas yom. Cov neeg qhov quav ntxeev mus rau koj mob es koj ob sab di paum es muaj muaj rwj ntawd na, lossis koj yog ib tug tib neeg nyiam nyiam ua rwj nqaij txua txua tawg tawg pleb lossis yoov tom pheej ua voos cia li ua paug ua kev txhab ntau ntau li ntawd tuaj na, koj noj pob Happy One no kuj naj npawb ib kawg li thiab na, ok. Thiab cov txiv neej uas nyiam nyiam sib daj sib deev uas mus kis kab mob kev nkeeg ntawd los na yom, pob no kuj pab tau thiab na. Thiab pob no nws pab tau cov txiv neej uas zoo li kuv tus txiv uas no na. Kuv tus txiv no cov nqaij muag muag xwb os, nws tsis yog cov nqaij, nej saib na, nws cov nqaij uas muag li muag luav no xwb na kuv tus txiv na. Kuv tus txiv uas nws tsis yog cov nqaij ceev ceev li kuv os. Kuv tus txiv mas kuv nqaij ceev tab sis kuv mus tau ib tug txiv cov nqaij muag muag cuag li yom, muag muag es muag li muag luav no. Ces kuv muab Happy One rau noj ces nws rab noov tawv tawv, ho nws tsis noj Happy One ces nws rab noov tsis ua hauj lwm li na, ok. Ces leej twg cov txiv neej, nej tsis cas pes mus nrhiav cov tshuaj noov tawv rau nej cov txiv noj na. Ib yam kuv ntseeg tau hais tias cov niam tsev uas xuam coob ib txhia niam tsev na yom, lawv cov txiv ces cov hnub nyoog yeej zoo ib yam kuv tus txiv thiab na yom. Peb las dab li 20 tawm xyoo no ces peb xuam coob peb pheej tau ib co txiv yog 50 xyoo 50 xyoo nkaus xwb na, ok. Nej hu xwv tias nej tus txiv li 50 xyoo thiab tseem muaj mob ko taw vwm thiab tseem muaj ntshav qab zib ntshav siab tej ntawd, ho hmo ntuj los ib hmos ob peb hmos nyuam qhuav ib teg xwb no ces nej yuav Happy One mus rau noj na. Nej noj Happy One, Happy One no ces nej noj mov tsau tsau plab tas ces nej noj ob ntsia. Yog tiag mas lawv sau rau hauv no mas tias noj ib ntsia sawv ntxov ib ntsia tsaus ntuj xwb yom, tab sis xam lav kuv tus kheej kuv noj ob ntsia tau ib hnub na, plaub ntsia tau ib hnub na, ob ntsia thaum sawv ntxov, ob ntsia yav tsaus ntuj na, wb ob niam txiv na yom, ces ib leeg ob ntsia ces ob leeg ces twb plaub ntsia, ces plaub plaub ces 16 na. Wb noj thaum sawv ntxov no ces kuv tus txiv noj ob ntsia kuv noj ob ntsia, yav tsaus ntuj kuv tus txiv noj ob ntsia, noj ob ntsia na yom, ces yim ntsia, ob ntsia plaub ntsia yim ntsia, yim ntsia tau ib hnub na, yim ntsia tau ib hnub puas yog ne? Kuv tus txiv noj ob ntsia sawv ntxov, kuv noj ob ntsia sawv ntxov plaub ntsia, yav tsaus ntuj plaub ntsia, yim ntsia, yim ntsia tau ib hnub kuv tus txiv wb ob leeg noj na, ok. Pob Happy One no na. Cov txiv neej nej tsis tshua kheev lees na nej tsis txhob mus nrhiav tshuaj noov tawv rau noj no yom. Txiv neej no noj tshuaj noov tawv ntau no ces ua rau lawv lub duav no yuav tuag na, lawv ob lub ntsag no yuav tuag thiab yuav mob duav tuaj na, nej tsis txhob muab cov tshuaj noov tawv rau noj na. Nej noj pob Happy One no xwb ok lawm na, pob Happy One no nws yog tshuaj ntsuab xwb na yom, nws yog tshuaj ntsuab xwb, nej muab rau nws noj ces ua rau nws nruab nrog kheev lees thiab tej mob nkeeg ploj tas thiab na, ok. 说什么？今天送出来。什么东西？我在那个单那边来呀。他写给你的吗？嗯，这里有人给我知道。OK OK。为啥还有东西呢？不懂啊。我买一个柑这里啊。哦，应该是那个。读给我，读给我，ต็มแถวna. Kav tsij ua luam tus no thiaj tau noj, muaj niam pog txiv yawg muab rau lawv noj, yus tseem tau koob hmoov, pab lawv zoo lawm lawv tseem ua tsaug rau yus, yus tau koob hmoov thiab yus tseem tau nyiaj tau money thiab na, ok. Peb ua niam tsev no nyob peb sawv daws yeej tsis txawv deb na, qe qaib qe os xwb yom, txhua txhua leej neeg no yeej yog neeg ib yam nkaus na. Peb yuav tsum tau khwv pab peb tus txiv thiab na yom, peb nyob tsis qab tsis qauj niaj hnub nyob tos tus txiv xwb pes pais tsis tau no na. Koj lub neej yuav caum tsis cuag koj tej phooj ywg li na. Peb ua ib phaum phooj ywg no tab sis yeej muaj tug puav yeej vim yog li cas, nws muab nws txawj ntse tab sis nws tsis muab nws lub tswv yim no coj los khwv noj khwv haus na. Ib txhia ib yam tam li yus muaj ib phaum phooj ywg na, peb ib phaum neeg no yeej muaj ib pab phooj ywg li 10 tawm leej ua ke na yom. Tab sis mas nws muaj kev txawj ntse, nws tsis muab nws txoj kev txawj ntse muab coj los khwv noj khwv haus na. Nws muab nws txoj kev txawj ntse mus hais tib neeg mus cem tib neeg xwb na. Ces ua li ntawd pheej txo, nws pheej muab nws lub hwj chim txo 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 xwb na. Nws tsis ua kom nws ya mus saum nruab ntug li peb ya, peb caij nkoj ya no. Nws pheej tsis paub yuav hais li na yom, ib txhia tib neeg mas nws zoo li ntawd na. Ho tej tug tib neeg nws ho tsis tau kawm ntaub kawm ntawv tab sis nws pheej mus caum tau tib neeg, nws mus caum na. Txawm koj tsis tau kawm ntaub kawm ntawv los tsis ua cas na, koj mus pom leej twg coj zoo koj yuav tsum tau mus poo lawv. Koj pom leej twg ua noj haus koj mus poo lawv. Koj pom leej twg ua txoj kev zoo koj mus poo lawv ces koj yuav kais mus ua ib tug neeg zoo na, ok. Koj tsis muaj kev txawj ntse los nyob ntawm koj lub hlwb, nyob ntawm koj lub qhov ncauj, nyob ntawm koj ob sab tes ob sab taw koj ua na. Ho koj txawm yuav kawm ntawv siab siab, koj txawm yuav txawj ntse tab sis mas koj ob sab tes ob sab taw na twb tsis ua na. Koj pom lawv kev txawj ntse koj tseem ntsia qhov muag yuav dhia, koj txawm ntxiv nyiaj rau koj lub foos mus ntsia lawv yam dawb dawb, koj tsis nco qab khaws rau koj lub hlwb coj los siv na, ces tsis tau dab tsi li thiab na, ok. Koj txawm kawm txawj kawm ntse los koj kawm txawj kawm ntse npam tsis muaj pas yoj na. Ho ib txhia tib neeg no mas nws tsis tau kawm ntaub kawm ntawv tab sis nws tshawb fawb txoj kev txawj ntse, nws tshawb fawb cov tib neeg coj zoo ua zoo nws mus xyaum li lawv na, ces koj yeej yuav zoo xwb na. Ib yam li kuv hais nej uas, koj nyob nrog tus tib neeg haus yeeb ces koj yuav mus quav yeeb li lawv na. Koj nyob nrog tus tib neeg tub sab ces koj yuav mus tub sab li lawv. Koj nyob nrog tus tib neeg taug xaiv ces koj yuav mus taug xaiv li lawv na. Tab sis koj muab cov no txiav tawm na, xam lab kuv yav tag los kuv kheev ua li ntawd na. Nyob nrog cov neeg haus yeeb kuv yuav tsum tau haus yeeb yom, kuv yeej haus yeeb. Kuv nyob nrog cov neeg haus npias kuv yuav tau nrog lawv haus npias. Kuv nyob nrog cov neeg ua poj laib niam ntiav kuv yuav tau ua poj laib niam ntiav li lawv os. Tab sis mas kuv xav xav mus xav los na, muab los xav na, kuv pw na ces kuv tsis tsaug zog na. Kuv pw kuv tsis tsaug zog kuv yeej xav ib hmos ib hmos ib hmos tias yuav ua li cas, yuav ua li cas kuv thiaj muaj tsheb caij, yuav ua li cas kuv thiaj muaj nyiaj, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li pab tau kuv cov nus, kuv yuav ua li cas kuv thiaj pab tau kuv cov nyab, kuv yuav ua li cas kuv thiaj pab tau kuv cov me niam hluas. Cas yus pom yus tej me niam hluas lossis yus pom yus tej me nus na, tsis muaj ib lub TV saib na. Thaum ub mas peb nyob toj siab xwb mas peb saib TV mas peb tseem mus xauj qhov tsev saib xwb na. Peb yuav mus saib ib lub TV peb tseem them nyiaj 500 kij na, 500 kij mas peb mam nkag mus hauv lawv lub tsev, lawv thiaj qhib qhov rooj rau peb nkag mus hauv mas lawv mam qhib TV peb saib os. Mas tsis muaj nyiaj 500 kij xwb los twb tsis muaj na, tseem mus xauj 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 lawv qhov tsev, lawv tseem tsis pub koj xauj qhov tsev qees, lawv tseem tshum pas hauv tuaj rau yus qhov muag na, es kom nkaug yus qhov muag tsis pub yus xauj thiab. Yog yus xav saib yuav tsum them nyiaj 500 kij ces lawv thiaj li qhib qhov rooj rau yus nkag mus saib. Ho yog koj tsis muaj nyiaj koj xauj qhov tsev xwb los lawv tseem tshum pas sab hauv tuaj rau koj tsis pub koj xauj lawv tej qhov tsev thiab na, ok. Hmoob xam mas phem npaum no ho Hmoob na. Hmoob xam mas phem npaum no na. Es kuv thiaj li nco ntsoov rau kuv lub hlwb hais tias ua, kuv thiaj li mus ua poj laib na, ok. Mus ua poj laib muag cev kom tau nyiaj yuav TV rau kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov yau los saib nam. Yuav tsheb maum tau Suav, tsis muaj nyiaj yuav tau tsheb Thaib los mus ua poj laib mus muag yus lub cev kom tau nyiaj mus yuav tsheb maum tau Suav rau yus niam yus txiv siv na. Yus twb ua theem khaj no na, thaum ntawd mas tsis paub ua lag ua luam thiaj li ua poj laib na, tam sim no na ua lag ua luam lawm, poj laib ces muab tso tseg lawm na, muab lub laab txiav qhov no tawm lawm na, ok. A dij, a dij nws tsis yog pas cub npas yom, tam sim no pas cub npas qhov twg yuav tau noj ua qhov ntawd, yav tag los nws tsuas yog a dij xwb. Ua cas yus ho ua li ntawd? Vim yog tsis muaj noj tsis muaj haus, vim yog txom nyem, yus niam yus txiv los yug me nyuam coob coob twb yuav khaub ncaws tsis txhua rau hnav na. Ces yus lub hlwb no yus twb pom tau hais tias yus niam yus txiv lawm na, lawv ua li ntawd na, es lawv twb yuav tsis tau khaub ncaws rau yus hnav na. Es yus yog tus hlob ces lawv tias koj yog tus hlob ces koj tsis txhob hnav na, muab rau cov yau hnav na. Es ib lub tsiab peb caug no ces npaj tau rau cov yau xwb, koj yog tus hlob lawm ces koj ho txhob, koj twb txawj mus khwv ces koj tsis yuav rau koj no na. Lawv hais li no xwb na. Tab sis mas yus yog tus hlob, yeej yog mas yus yog tus hlob tab sis yus rov qab los txog vaj txog tsev yus niam txiv ib yam dab tsi tsis muaj. Mus saib TV yus tej yau ntuj tej hmo mus xauj lawv qhov tsev lawv tshum pas rau qhov muag thiab tsis pub xauj TV thiab. Yus pom yus tej yau yus lub kua muag los na, yus hlub hlub lawm na, yus tu tu siab na. Yus thiaj li mus nrhiav mus ua poj laib vim yog li cas, vim tsis muaj noj tsis muaj haus txom nyem ne, peb Hmoob na txom nyem ne thiaj li mus ua laib ntag. Ces kev laib vim yog li cas ib txhia poj laib tam sim no niaj hnub nyob tom npas nyob tom thej vim yog tsis yog tias lawv xav xav ua laib os, tej tug mas yeej yog lawv xav ua laib tiag tiag os. Tab sis tej tug lawv muaj niam muaj txiv khov kho tab sis vim yog dab tsi, hej phom los dab tsi, hej phom los ntawm niam txiv txom nyem. Niam txiv yug me tub me nyuam coob leej ntau tus txom nyem pub tsis tau lawv noj lawv hnav raws li lawv lub siab nyiam, lawv ces kag tsis pais xwb les. Nyob twb tsis tau noj tau hnav niaj hnub mus tom teb xwb lauj. Ua tib neeg nyob na yog cov tib neeg vam meej, cov tib neeg xav muaj nyiaj na lawv yeej tsis nyob tom vaj tom tsev ib sim neej li na. Lawv tseem muaj niam muaj txiv zoo los lawv yeej kawg tawm mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj xwb na, tos niam tos txiv, niam txiv muab tau txoj sia thiab muab tes muab taw rau koj lawm. Lawv yeej tsis yug koj laus li na. Noj cas 15 xyoos ces mus lawm, peb Nplog teb na 15 xyoos lawv yeej tawm rooj tau lawm na, tsis cas pes txog 18 xyoo li lawm na. Xam las kuv tus kheej na, kuv 14 xyoos xwb kuv twb tawm rooj mus ua noj ua haus lawm na, mus khwv noj khwv haus, khwv noj khwv haus tab sis thaum ntawd tsis paub ua lag ua luam ces mus ua poj laib niam ntiav nkaus xwb na. Muab yus lub cev mus pauv nyiaj nkaus xwb na, tab sis nim no lub plaab lawm tsis ua li ntawd lawm. Ua li ntawd nws yog ib qho tsis zoo rau yus yom. Tam sim no ces leej twg tseem muab nyiaj 100 lab nrog koj pw no los tej zaum yuav tsis kam lawm, vim tias tam sim no yus qhov chaw mos no yog kub lawm xwb na. Yav tag los los thiaj tsis paub thiaj ua dog ua dig vim yog dab tsi ntshaw ntshaw nyiaj. Yus pom yus tej me noob mus xub xauj luag tej qhov tsev, mus saib TV xub xauj qhov tsev yus hlub hlub. Ib yam kuv mas kuv yog ib tug neeg cem cem thiab tab sis mas kuv cem tag mas kuv hlub thiab na yom, yus hlub, yus saib yus tej noob lossis yus saib yus niam yus txiv cov me nyuam na, yus niam yus txiv cov me nyuam yog yus cov noob yus pom lawv mas yus saib lawv tej tes tej taw mas twb zoo nkaus li yog yus li na. Es yus pom lawv raug kev txom nyem mas yus hlub lawv li na. Cuag li yog yus yug thiab na. Ib yam kuv tseem hais os. Hais nyob zoo nej puas tau sawv? Tim peb no twb tsaus ntuj peb yuav pw lawm tus hlub. Es nim no kuv thiaj hais tias poj laib, kev poj laib muab tso tseg. Vim yog tias txhua txhua leej neeg tsis yog tias ntshaw kev poj laib yom, yeej yog tim kev txoj kev txom nyem thiaj ua poj laib xwb. Peb pom poj laib peb kuj txhob ntxub thiab yom. Ib yam kuv coj kuv tus txiv mus tom poj laib ne, mus lab poj laib na. Koj txiv, koj puas mus khawm poj laib os? Tej tug poj laib zoo nkauj yus tseem muab nyiaj rau yus tus txiv qees mus khawm lawv, mus yuav paj rau lawv qees tsis ua li cas. Nyiaj txiag yus khwv tau, lawv nyob ntuj teb tag hmo tom lab poj laib yeej yog lawv ntshaw ntshaw nyiaj thiab lawv yeej muaj kev txom nyem txaus lawv thiaj tuaj nyob tod na yom. Yus xav li no xwb na. Tsis yog tias yuav pais las kiaj yus pom lawv ua poj laib yus cia mus ntxub lawv mus thuam lawv, pes pais tsis tau kuv tsis thuam li os. Kuv pom leej twg ua cas yus tsis thuam li na. Vim tias koj mus thuam leej raug koj na, xab mais no ntuj nyob qis qis kev npam qis qis na. Koj ua npam kiag hnub no tag kis, koj ua txhaum kiag hnub no npam kiag tag kis li ho. Ib yam kuv nyob Nplog teb kuv yeej pom pom kev npam kiag ntawm qhov muag na yom. Nyob Nplog teb na, kuv muaj ib tug phooj ywg na, nws niam twb laus laus lawm tsis kav mas nws tsis paub cai, nws tseem mus nyiag nws niam nyiaj na yom. Yus niam twb laus laus yog tiag yus na yuav khwv nyiaj los rau yus niam na. Yuav khwv nyiaj los rau yus niam, yus mus ib hnub los txog yus tseem cev ob peb dua tias niam, qhov no kuv khwv tau, kuv nrhiav tau, kuv muab rau koj siv, koj tsis muaj nyiaj siv lawm. Nws tsis yog na, nws tseem mus nyiag nws niam nyiaj na. Nws nyiag nws niam nyiaj los txog ntua pem kev tsheb loj no, muaj lwm tus dag kiag nws qhov nyiaj no mus noj lawm, nws twb tsis tau noj ne. Vim yog kev npam li no lauj. Koj nyiag koj niam li na, tsis yog tias koj tseem nqa los rau koj niam, koj tseem nyiag koj niam li los txog ntua lwm tus thiaj li dag koj mus noj dawb, koj thiaj tsis tau noj, qhov no lawm kev npam poob rau koj na. Kuv thiaj li hais no rau kuv tus phooj ywg na yom, yog tias koj tseem nqa rau koj niam na, ua cas koj tseem mus nyiag koj niam li los ua dab tsi? Xam las kuv, kuv tsis kheev muab kuv niam nyiaj na. Kuv khwv los rau kuv niam nkaus xwb yom, niaj hnub niam no los kuv yeej xa rau kuv niam na. Kuv tseem tsis yog ib tug tub, kuv yog ib tug ntxhais xwb los kuv niam lawv sau nqi taub hau tag lawm los kav liam, lawv sau txaus nkaus los kav chawj, tab sis kuv xav tias kuv muaj kuv yuav tsum xa rau kuv niam siv. Niaj hnub niam no kuv ob peb tug nus lawm, lawv muab tsis tau ib txhiab puas rau kuv niam los kav liam, kuv mam li muab. Kuv xum cia, yog tias kuv nyob Nplog teb kuv xum cia kuv niam nrog kuv nyob na. Tab sis mas kuv ho nyob deb deb li no ua ntaub ua ntawv tsis tau tuaj nrog lawv nrog yus nyob xwb na yom. Yus niam na, yus niam ib tiam no yus tus thib ib yus hlub tshaj plaws yog niam.